nilitum kapaceni kangtung alama bangke lason lo six schedule teng pen la pen constitution teng pen tribal kalidiat atum dak six schedule arlo kedolong le atum aphan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bange power long le det lang apot election high un edet lang apot non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men se ke than ji pulo ama non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum schedule tribe atum Khilonjia Ohomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuver ke than cancel lan ke alam ke isivet le muthe karbi atum ilitum chini nedermasi delete posi popot ke than hala so alam bang ma thadam oedet amasi kadoita aning pung pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulu long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long pen CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than ma la pen alang litum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam lo la kang than ke itum democratic aron ilitum election along ron ka chedan ilitum hananga perem je phansi lage ke claim la si ake ong do pikatum elong adim bange bang inkoira throk pus vote bidun long le det lo athema amen voter list long delete puke tok do ko pa voter list idea bange do lata voter ID bang itu setelah tak akam pit pedet lah. Abinang voter ID dulu te lagi delete tanang nelo lagi vote pilong wek nang ji. Setelah nona bang ulta tu lo voter ID do tu kok atum ta pi tu long le det lo. Halak kavi atum bang si pi tu long rong lo ke plang bang ge. La sini litum la bang soalam. Ha Election Commission of India upon Chief Election Commission of India upon nilitum Chief Election Commissioner of India upon nilitum memorandum pini ke lolo by post pensi ke lolo athimala athika por pen lo nai itum ke dam un edet lo poisa tangka ka vi pen jo Delhi andam nai un edet lo la sinon nitum by post pensi ke lolo la pen la so ke lolong nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke latum Karbianglong Autonomous Council atum Model Code of Conduct violate si PNRD a department of poisa 14 crore kuti krepli a poisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage misen la thuge ya itum apoti dunde seta hapu ke master tum dormha ta pilong le lapen department akapre katum du olang dormha ta pipe lapen ke tovar ta ave munit tum ke duk sokali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu ki jui dam si kuti krepli apoisa labang thom kep IMAC atu CMEM lapen kapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litu mane inut la populate 50 lakhs la inut ka khoros 50 lakhs dokai la ilitu alang litu ka khoros lata government apoisa la sini litum la ka oppose la lapen lata non MCC mane model code of conduct ke do un hosi la ke claim
lagi hinupik alam lo la sini tu Chief Election Commissioner aphan ni tu opposition ni tu complaint ni tu pi lo by post pen sita lapen mo apor nang lilo te ni litum aku by hand aku pitui sita non mai ke tong la apor pen si complaint do nangi la sila complaint lo la sonni lapen aku ison ke do tulang tribal tum arong pen kilometer 4 kilometer plike poke po anaka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o lapen ki pidun dia tum do pik lo lapot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter abang kedo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nei pada ke tok do lapot halaso teng polling station non arong seng unangi pusi nilitum ako choning ridun lo lahelo alam bangke sta ke so dak binong alam lo la ron kache danji itum det kache longri kache rai lapen ke kache rai ji apansi itum democratic aron che dan lo ilitum a hile ge la vote hello aman non ke vote ta ilitum along pen nang than pi tu at lo nang ti tu at lo ahile ta nang ti at tar mane eta voter list along amendment ta delete pu tok amat vote nang pi dun long le det lo itum lages ilitum phan la bang so democratic aron along nang perem ji apansi la claim lo la pen la just semet ki claim ke BLO tu pusipu la ke claim alang litum phan ko mat lo ni ga point nil nilitum lai hu alam nge pudun oi det lo non ke tong posi seta BLO tu la ba atumi heta nili khotia na thu dam lo naga tum nang thandun BLO tum phan ha tum tribal amunit kali pu nang thandun BLO tum la so tribal amunit kali tum choning ri bom ta amen than amen thap thik pusipu bol voter list long amen thap thik puson sai se ilitum phan kiwi lage serious pigalam lo labang so long nili rat atum phan kapacini kang tum lo la ya itum amen jong si delete pulo te lage itum amen nang kang than lo itum amen nang kang than lo pulo tang te itum akai la pen long ri ga chepe jokji ron ka che dan a hi le ke itum phan nang ti et lo nang ti pon et lo itum long pawedat le itum che dan un e la pulo te la itum pacedan un era itum along le itum akai nang pivir japan la pen itum along ri long le en nang ti et japan la si alang litum la online pu amat voter list ke cipita online nangi pu amat la pen BLO tum si claim nangi pu amat la BLO la pen BLO ka e point la pen online la pu taksi our side and to wrong lo halatum ilitum phana pivir japan la kecia tu mabak la son si ceplang tang la sila karbi ke doan inglongarat ke doan kilonjia khomia tum an adivasi tum an talamang salam cinira ilitum avo voter list along amen aku ke ce thap tu serak nang ya kam claim nang yi ta non ge dam tang lo la MP election bang ke ilitum ilitum a vote abang ke ilitum a hilia bang ke bang nang tipon lap lo ake ong munak polis dan do pik so nang tipon et elong in koira trok du pu elong arong bangge elong bangge krisir kep du pu la son dai si lapen ison ning ke oilam bangke hala karbiari so o karyang karbidet kalilo naga tum anta posipu lapen dimasa tum anta posipu dak elitom han sakuri dang pipedet lo amat elitom han nang plung lap lo ha Chennai Kerala Bangalore, Maharashtra, Delhi, bete nang plung lap lo. Halatum vote nang pidun uneder lo. Non ke dam tang election ho. Suri flick cap bakta so share kom. Karbia tum ta vote nang pidun uneder lo. Alam ke li damang la lo. Karbia riso o karyang tum ta. Karbia khay chepi yok nang yi. Lapen ke long ri karbia long ri chepi yok nang yi pu. Aron ka cedana long ke halatum nang cedandun. Nang sedan dun dedet lo nang sedan dun long le det lo ba nang sedan dun dedet lo
labang ke henopik alam lo pura kadoeta aning cibi aning cerot kut nangi labang ke dai lo kardo sir tante na liga chini teng bulu tante kopi ko sono ajoni pensila tribal voter list kan long lo nili kacini dun ke online pupo di online pupo nge hala kopilo ne ki nige online electronic akarbar lai hui neli po anchini dun de seta amen nang le de teti online thapo amen bang nang le thu the de amen bang nge hala voter list lo nga avi thu de ka je plan thu hala da bang delete pu amunit bang reng ak a voter list voter identity card tu seta hala tu bang amen bang delete mane cancel pula ya ketan pula kang tan pula kona polling station son do nili tum kiri lang non dei itu hapu rai kom pula ne peniarong na tu tadu la pa along pre tadu son do pik to la sinon itu kapreka city hadi kapreka city si non itu APHLC PS committee la pen CC committee LA committee tu manan lolo et lo ni tu official posi nang litu manang pipe de lo kopi ke seta nang pime nang litu nang ipe de nang peklang ke ta ni tu KCN lo non 30 31 nang bom ni tu panang thani ko man mara phan ma amen kang than alang li athema lage jong si nili MP haidet pulo te nili ke parliament lo ning yewek pugala ke pon ni ke kaning ye pulo te data ta kanang ji record ta kanang ji la se record ni tum ribom lo setan non ke kiri pen mat der to re lo te chok che de ji voter election ke bang ka announce pagati counting ke do for la CC model code of conduct ke do uno si ning ye nai pusi la ke PNRD a department a poisa si 14 crores ke draw ta ka withdraw ta abinong account ha we la po an ko pusi dam ji pusi ta hedin ni liga chinia teng yo crore si ta nang ni pu bang thom kep ke dam ya pan ke dam ba ni potrok se da do dam wang tu yu thang account da we he lata ini de lata kapaluksan lo he seta la bange yong si jerso draw chot poson de chong inong ya pu ke dormoha ta piun contractor duman bill ta pipe la pen ke rastovar ta we nang tum jok ta chini lo munit tum ahem mat plaster ahem sai se kidu ahem ar lu nai tum lu dam choklo te theklong po chikki pi sia sangan ta we ilitum karbia tum ahem jase me la pen akaprek tribe aruta ang alang litunge foreign country dam sika enjoy dam la ta ka enjoy dam chok hadi crore sibak 50 lakhs wakse withdraw chok person de la ta chok yi mini ba alang litung mong chirung det person de chok yi mini hadi tanon ke government na poisa pe ke enjoyment ke dam ye fan le bang fan ke du nang lu kali la ke public exchequer pen si ka koros la ke na ke abinong ke 50 lakhs la ke claim